Sob ke bi notun video te welcome kuri ase aru bi. Aji apni khan ke ekta eni clear kuri dibo koina aha laga ase. Last time juntu ami khan laga kunuba para saman harai kena moi la sathi para ania moi etu la opor te video banaise. To kiman jon para etu video tu share kuri di kena etu malik ta punchai dise. Apni khan sob ke bi age te thanks di ase. Anise to update kuri dibo lai jai. To itya tak kunuba to malik paise na pa nai. Nohole malik ta punchise na puncha nai. Eneka apni khan bi bhabna kuri thakibo. Etu karne ki hoise? Etu apni khan la opor te update anibo karne ahise. First, etu update nohoa age te kotha ekta duita etu nishina kerai di ase. Etu comments kun kun para kurise, tahan la opor te etu reply nishina bi etu ekta koi dibo. Oi, moi bi eneka saman hara laga toh first time. Etu ena video bana la toh first time ase. Manu para harai kena pa laga toh. Kunuba manu khan laga video te dikha bi, wallet haraise, nohole saman ena hara la bi tahan para bi khuli kena, nohole wallet te thaka la bi, etu Aadhaar card ase, etu PAN card ase, ya amount iman ase, kon manu ase, ahina lobi de koina bana la bi dikhise. To etu khan la bi eneka bana karne ami bi eneka types te hi to saman to etu hisab te moi open kurise. Aro moi la mind te bi etu ase ki, tai khan maika te bandi na ase, maika te bandi kena eneka hi dikhaise koi to, saman to kotha kotha ke ek din te hi manu bishi ase to, apni ekla nohoi to, moi ekla nohoi to, duijon tinjon para bi harai kena thakibo pare to. To maika te bandi na ase to, maika te thakile to under te ki ase kun janibo? Nukhulibi koile to maika tak bi nukhulibo lage to na. Na ki koi? Etu bi ekta kobi de. Nukhulibi koile to maika tahan kina bandise, eneka he maika tu yate koile to under te ki ase, ki likhi kena ase, ki la saman ase, najanibo to. Nohole manu para etu same same tu hi aro, nohole kunuba para duijon tinjon manu para bi to harai na thakibo pare to. To saman to alag alag hobo pare. To etu khulibole lai jaise, dikhabole lai jaise, proof to dikhabole lai jaise. Etu laga bhabna para malik para, kuntu malik para ki saman haraise, tai etu dikhile janibole hoa karone ami etu saman tu khuli kena video banai dise de. Tate comments nana kisim. Hoi, kunuba bishi jon para aro appreciation khushi pa laga comments bi thakise. Kunuba la comments ta aro, oi, eneka hoile to bhal hobo na ki na, eneka ase na ki, suggestion dia la bi thakise. Thank you. Aro kunuba la comments to ekdam apni etu khulibole ki right ase, ki kam ase, eneka laga comments tak bi thakise. Hoile bi moi chor nohoi to. Moi manu la loi kena kiba kura nohoi to. Hoile bi malik para bi to etu dikhile hi khuli kena saile, oh, moi etu la saman ase, eneka under tak janibo to. Etu karone hi moi etu khuli kena maika para tai khan bon kuri thaka tu khuli kena etu update kura la ase. Hoile moi la side te etu khulile hi malik para bi bhal para, oh, moi la saman etu thakise, etu haraise koina janibo na ki laga hisab te hi moi video bana laga ase. Etu ekta koi dia ase. Aro joa kali Saturday te ami bi morning para kam te jai thakise, social work te jai na bohi thakise. To moi ke new number ekta ahise. Dada, etu apni kote ase na koise. Moi ena ena kam te ase koise. Joa kali apni video upload kura tu moikhan bi last te rati deri hoi kena he video tu dikhise. Etu karne etu saman tu moikhan la thakise. Eneka up te para gari utha time te gari para giri ja la thakise. Etu last te apni la video dikhi kena he etu bishi janise koina etu lobole tai khan ahise. To ahi kena saman to loi loise. To malik tak bi iman khushi para, bishi khushi para malik tak bi loi loise de. To malik tak bi eku problem nai to, alak khan te kile problem hoi? Etu ekta ase. Manu khan malik tak bi iman khushi para, eneka khushi pai kena, accept kuri kena, receive kuri loise, di dise. Dusra khan te kile problem hoi? To alak eku kiba chupa chupi laga eku nai to. Etu ase koile to kotha kotha ke malik to etu ase koile moikhan la video te aha nai to. To ekta etu privacy to tate to safe hoi ase to, na? Etu ekta. Aro malik ke kotha koise, apni khan to video te keneka koisile, video te ahibo naparibo ni. Eneka ase koina ni update kuribi na koa karne, tai khan tu video tu ahibo para nai, hoile bi dise dei koina, malik tak pohonchai dise dei koina etu ekta clear etu video apni khan la opor te ani di ase. To ekta duita kotha, etu nishina comments dia khan ke bi etu nishina ekta koi dise. To hoi, manu ase, kal te bi uthaibo pare. Hoile bi ekjon ekjon pra. Aro apni khan pra comments dia karne bi moi bi ekta motivate hoi jai. Aro ekta learn bi hoi jai. Aro apni khan pra comments dia bi ekta safe nimite hobo pare. Hoile bi comments to etu apni ki right ase, apni kon ase, enika kotha kotha ke na, apni ki right ase etu chobole, nohole etu khulibole apni ki right ase, iman tak to nakoile bhal ase. Enika hoile bhal ho na ki koina ekta eni suggestion nishina hoile bi ekta kotha ase. Aji moi comments kun kun la dise, yate moi screen te play nakuribo. Next pra toh moi reply bi di kena moi etu kiba kuribo. Etu ami khan bi para tak toh bhal kam kuribole try kuri ase. Etu karne apni khan bi aro etu hisab te comments hoile bi aro kiba ekta ami khan ke eni encourage kuribo thakile toh eni kuribi, moi ready te ase. Apni khan la encourage, apni khan pra ki koi etu moi bi lobole, learn kuribole accept ase de koa la etu bi ekta koi di ase. To chalo, etu video tu yate end kuri dibo. Etu saman la opor te malik tak, malik la hat tak pohonchai dise de. To aji la yate end kuri dibo. Next day etu nishina aro ani thakibo. Norokhi kena support kuri thakibi de koina etu koi di ase de. Chalo, Jai Hind.